810 Drury Lane 兩個房兩個廁，1211尺喺 Windermere 嗰度嘅。標完2004 38萬嘅 Full AV 170蚊。咁上個 video 都有帶你哋睇呢個 development 㗎。咁樓下有兩個 garage 啦，冇 nothing special。咁就喺下邊上嚟啦。OK， 咁上嚟啦。OK， 右邊有個廚房，2004年起㗎啦，應該就全部嘢都好新。有個細嘅 balcony 就喺度啦。開唔到喺嗰度。係。OK， 有好多 gas parking 喺呢間屋度啦。廚房呢啲即係應該係屋，啲睇啲木物係似係屋嚟嘅，唔係窩嗰啲啊，唔係 cherry， 唔係 walnut， 呢啲應該係屋嚟嘅。廁所。shower 屋個塔喺度啦。OK， 叫做 washer dryer 啦。咁又有，即係睇到又有 gas， 下啲有 gas， 上邊又有220咁。新屋好多都係 mix and match 㗎，你有 gas 嘅 heater， dryer 又得，electric 嘅又得。OK， 房 number one 有個closet 啦。咁第二個房 master bedroom 啦，幾大間嘅都。OK， 跟住咧個廁所喺度啦。OK， 咁個 top 啦，呢個 top 都幾大，跟住 walk-in closet 喺呢邊。OK， 譬如 double sink 喺呢邊咧。